better sounds no one's ever heard. I wish I had a better voice that sang some better words. I wish I found some chords in an order that is new. Grabando. Ya, el día de hoy vamos a hacer el unboxing de una pizza familiar de 18,50 de NYPD. Bueno, y para este unboxing vamos a hacer el cúter de aquí. Caja simple. Esta vez no vino con los logos de la pizza. Tenemos acá el código 1612040002 161218 para reciclar. Ese es el unboxing, que es una pizza. Es una pizza bacana que tiene jamón, queso, mozzarella, carne, viene con marihuana, con cheddar y ají. Y viene muchos pedazos y también viene con una cola incluida que costó 1,45 Sprite. Gracias. Suscríbanse y denle me gusta.